Kado ko be Kristo aphan ke kroy raba korteng jara tum kado ko be aphan stame hem pu Jesu Kristo men pen nali tum kado ko be aphan stame kardom nang pajawiklo kardom neli tum pan pini puthot arna makimi sena porn pc nali tum pen chetong rab long pot hem pu Jesu Kristo aphan stame kero pi par pilo pini neli ke cheng jia prang Bible pot lang ponji jesemen neli ning hanglo nasi langdam sunang 2 Timothy chapter 3 verse 15 Hinia Timothy angdeng pi kethom angdeng so krepo along arnam nilitum phan ko pisine peklang loma lale nilitum lang ponsina lapen Jesu Kristo aphan ke kroi pen ajok ke jok ke longji abidi ke pethik hastro kangthir alam nangli kopusonsi bihek ahut pen charli loma lake nangli chinilo Ana mastrong re Bible ka porhi la pen alam karju na tele bahmo tung sna me hem pu Jesu Kristo ning sam pe do bernang amen arnam chorom sina hallelujah praise the Lord praise the Lord praise the Lord hallelujah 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 kang ho la pen ka jin so the parpik ni tuma po na li phan choro lo pinyani ke mesena por na li tu phani pisipo nallam nali kam hai na li tum phan pachali long rab rab por na li phan choro lo hem phu na li tum phan jin so tha la pen na li kam phan ke mesen pen ka charli long ji phan la pen pinyari ni li tum apor alam ni li tum ka charli pon thek jile pon ni li tum phan jin so pon tha pusi epijok thek hem pu Jesu Kristo men pen na li phan chuni chang lo amen praise the Lord praise the Lord praise the Lord hallelujah Pini nilitum ke Charlie Ponji alam thi bangke la hello apor di nilitum apor kopuson si Christian leader pulutang te kopuson si nilitum apor chen theknanji ma la pen manage theknanji ma la bangso alam nilitum Charlie pon lo na Christian leader de kali bonta me Christian kadu ko ye tum stame apor nilitum lem theknanji en theknanji la pen hala bangso apor teng pen nilitum dam theknanji langdam lo na nilitum ongdung apor nilitum theklong lo YouTube alam sidam ni tum search lo te kaprek areng ke log tum ke bihe ka sumar tum ta arna malam hedi bihe ka tum ta arna malam prosar thek o titi lo ino doso theklong lo nili ningkan pho alang li ke ningkan pho lo lapen alang li arnam birta ke me alang li prosar lo alang li church long girja long se alang li arna malam than lo nili ning nili ta la puson ke claim ji ning hang piglo nili somar phanta la puson than ji ning hang piglo nili kopi polo ma pulutang tela an bihek pen alang tum ko puson si than lo ma pula bangso alam nili ke chini ji jesemet nili ning hang lo la pen nili matha ta matha lo o alang li tum ke halada ke alang li tum plang o tangka do o posi alang li tum than ta than thek det lo mani pusi nili matha lo ahoglo alang li tum lo ke tangka do ta hailo alang li tum ke arna ma kam ta claim lo pen arna malang li tum phan bidi piklang ponsi apor pen ateng alang li tum koson si claim pon lo ma la pen alang li tum apor koson si claim lo ma la bangso alam nili nang li tum phanang than la hastro nili tum phan pilopu Deuteronomy chapter 6 verse 6 la pen 7 an nili tum phan kupilo ne paklang ke pulo nang li somara phan nang li bihe ga hut pen di alang li tum mek ke jang hut alang li tum pen nang li tum dam rab rab hut kithu ra hut kangni hut ke cho hut ke bebe hut kadu ko be por huta nang li tum arna malam pen alang li tum phan pe pleng se non la pen arna malam pen le than pare ponon bo Deuteronomy chapter 6 verse 6 la pen 7 along nili tum phan piklang pamikalo labang so alam jong sinang li tum ining ing thinar lo jong sinang li tum chibi pamikalo pulutang te nang li somar la pen nili somar se tame la puson si plang ji la puson si plang po alang li tum ke bihek pen manghu me kam claim ji alang tum bihek pen arnam cho ardom ji nili ning thelo lapen nilita lapuson si Charlie dun lo lapen kopi plan ji ma pu nili ke Christian ki dun cheng pen nili arna mardom ji phan nili chir lo lapuson si nili ke cheng pen ta kupuson si arnam phan kelong ji ma kang chir nili dolo labangso pen ajong nili arnam chu ardom lo nili konger nili sopi alang li mahang thek lo alang li mahang ke thek pen ajong nili arnam phan chu hodai lo arnam phan alang li arnam kengri alang li phan nili hodai lo alang li pen nili arnam ardom rab rab lo athe ke alang li mek ke jang hut la pen alang li kithur the angkos te me alang li phan nili arnam ardom pilo alang li ke bihek lang amek ta chi char chilang tebon ta me alang li kupuson si nili arnam ardom lu alang li chini ji di la alang li ke chini ni la pen alang li ke puthek the tebon ta me nang li alang li angno ke claim akam an alang li nang thek long bom lo la pen alang li arjulong bom lo bihek pen alang li isibet alam ke karjulong la pen ke claim di alang li thebom lo alang li ningkani si pleng tang lo alang li
haloi tap haloi pruason lason Charlie tanglo alangli keng kidamji Charlie lo amen pon ke alangli Charlie dulu an kichu hu alangli ingni theglo por ancholo alangli an kichu ji phanta arnam chordom theglo kecheng si alangli phandili ahan bangke phak ok ahan pilo alangli photo tanangli tung Facebook along theglong ji alangli phandili ok than heglo alangli chordom lo arnam chordom si alangli labangso an chulo alangli mek kijang huta arnam chordom lo nili kithan me piglo lapen nili alangli phan kithan ekdom ninga klong pen than pamelo polamle nili nangli tum phan gi pudam gali tebon tame apor langi tha arnam nili tum phan apor ngi pia teng pen nili alangli phan ke than arnam alangli phan kam claim lo nili ke apor ateng pen si alangli phan claim ji ning hanglo lapen arnam nili phan apor nang sik pitang lo alangli non sining kan hini plank chotla aprang alangli lapon so se arnam alam arnam kam claim je phan lapen ke claim long je phan nangli tum arnam nang ardom pitha nili mithang phan ke thek che paruka puta kali tebon tame arnam nili phan nang ki pia dan alangli phan arnam ching hon pik lapen nili phan ta arnam nang kang hon nangli tum ka do ko we phan ta kang hon isivelo madu phan ta alangli phan pa ong chat po alangli phan pa kom chat po ke arnam nili tum phan ni pupe lasi nili phan nang ki pia teng si nangli phan ta nang piji tebon tame nangli tum apor abang chini nangji lapen lem theknanji Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7 alam jong sinang litum ining arlo lapen halabang so alam jong sinang litum practice ji ning hanglo pulang te non pen nang litum claiming not ong dunga Christian ham nili theklong lo lapen keja tuma ham stami nili theklong lo nili dona ham theklong lo alang litum PC claim lo muni da phan asomar tum phan alang litum therang thak bom lo lapen asomar tum phan aren pang ni pon lo nili ningarong piglo nili theglong lo alang litum arnam alam si jithan bom pon pulo athege Christian ham tebon tami alang litum ham le ro nili karjulong penamat nili alang litum ham lu dam de delo athege alang litum ka sorsar alam si khaninje nili tum bihek men stamela pusonjong si ka sorsar alam ningje bom pulo tangte esumar tum ke ki sorsar si chardi ji arnam alam kalilo de nili tum ipi po kopi si claim lo ma esumar tum ke la puson si chardi ji nangli somar tum phan nangli mangni sara nili pai ke ahong alang li ke hong harilo tebon tame nili bihek ahut pen nili lam charli kedam charli pen ta arna malam Kristo Jisu alam alang li nili phan ne thano Kristo Jisu ke la puson krus thak alang li nituma papen jog pranchi pilo alang li avichi bulo la hai alam nili phan ke than pen hala bang so hut pen si nili ningarlo nili ning duk nili ning ki oido nili thang alam buji je bon tame nili mekri jang titilo non ke nili Christian lo nili ke nangli tumang no ke wanglong arnam nili phana injin solo nili thelo dinglo posi nili mithang gyan dolo nili mithang kam klemun lo nili wangsi arnam phan ke arnam kam klem je phan nili ning hanglo lasi nili minang apor manage ko son lo nangli tum phan adjustment nili nang thanji ning hanglo nili tum apor manage thek nangji jongsi ke mesena leader cheplang ji plodang te nili ke leader kali tebon tame nili ke klema kam so nangli tum phan nang than isi ining aning nang kirung ji phandili jasimet ning hanglo nangli tum nili pena sapso pineson bak nangli tum jong si long pulotang te ki mesena lamlo nili kecheng si arna malam prosar ji phanili ning hanglo nili hastro ke charlie adim pen nili charlie si wanglo nili thek piga lam ta gali tebon tame nili charlie asi wanglo la pen hala dak pen charlie de nili geology satum long kam choklem dun lo alang li tum ke nili phan arnisi pharo pho adorom ha nili phan ni pilo la pen halabang so adorom ha ke long pen nili chikloi zone pen arnisi aramalam prosadam lo nili sandeani nili sanglo nili girzadam lo la pen apor pen ateng nili kam along ta nili pele dun lo nili humbar pen hunibaran nili kam claim sang se dalo alang li tum phan nili chepaduk pilo la pen sandeani pulodang te nili danta pilo ningkang samadanta nili pilo phan ke pen ephana danta nili pilo lapen arna nili phan haladak pen akang tui nang rung ponchelo nili pharo pho ke long adim ke nili pharo throk silong lo ladete suri silong lo nili ke tangka dupilo apit ke nili arna mahin tengni ji dogdo kahut arna nili phan than parelo halabang so alam pena jok nili putho chewang den nili geologist tum long ke aram pik alang li tum long ke gari pen se dam nang ji gari pen se wang nang ji la pen long le sap so en nang ji lata plastic long thapo lan pen nang li sudbud aram te bon ta me halabang so kam nili osi
nili hajira kam pai dun lo hajira kam ki dun pen nili ko pi plang lo hajira kam ki dun pen nili arnisi pen bata hini mate arnisi pen bata hini nili arna ma dom long lo arna malam ka prosar ji afan ko puson lo hajira ka chongdat adim anta nili jirpi atum pen chithan chimung long lo asi nili hajira kam ta claim lo lapen non pu anta nili claim la hajira kam ke claim along nili jirpi atum pen chitong po alang li tum pen nili arna malam prosar lo alang li tum pen chingki chithan lo lason si nili phan arnam hoptai sipen arnisi nali prosadam nangji pulo hala bangso hud nili hoptai sipen arnisi nili prosadam lo inke chiklo jon along batai philo hala bangso kam e claim hud ke chiklo jon long ephong lo ladeta hajira ke claim hud ke chiklo e jon long batai philo arnam nili phan apor nang pi bon bom lo nang bat pon bom lo pima apor nili phan nang than pon bom lo kopuson sin nili ke claim nang jima lapen ke aphid nili phan mondoli pen angsong nang bat pon muchor lo arnam nang kang hon lo lapen non ke nili phan arnam kam claim ji phan nili phan la puson nang hang titilo ho pudam nang ji pulo nili hem ki doji aporta long kom som titilo te pon tame esong lama hok pe nali tum phani nang thala apor nili tum holo biji piglo kailong arnam nili tum phan damon lapen ni birta ke me prosada mon pulo te bon tame hala kedam hot nangli tangka nangji manangne kadu ko be phanda tangka nangji hala bangso tangka nili tum konat pensilong ji lake nangli la pen nili jong se kam claim kle pulutang tela bangso tangka konat pensil nili tum longji kuma sin nili tum phane pi ji kam ki claim ji aphan nili tum apor manage thek nahi arni wang nili tum ana kam claim nangji hoglo arni wang nangli kam claim ta ko pulo nangli prosar nangji nangli hajira ki dun pen nangli prosar me nangli pine driver gari solai bom hota nangli passenger nang che thap dunlo alang li penta nangli lam than me hala puta arna ma kam se nangli claim pon bom lo nangli kam pena jok si nangli ki paklang nangji lam pen gali lam pena jok nangli tum christian lo pu bang phan ke che than ke lake chobai lo e lam pen ke nili tum o nili ke christian lo pu nili tum cheng thip si guitar rod si lun si nili christian lo pu pulo tebon tame nili hor jun bom lang biri mong bom lang bangaphan lam juno ningje bom lang lapen ason sona khengno akam nili tum jongsi claim bom lang christian hijanang bong ta nili tum chelang selet bom lang pulotang te nangli lapen nili kemesana bang kalilu nili tum lang pamika sina ehem pen jongsi nili tum apor chipi thek pulong nali apor ke arnam phanda chipi thek arnam ke nili tum phan apor nang sikpi tang lo kopuson lo kecheng hut arnam sining lapen per thepin chong lo di lapen ajo ani kang sam adap pinchong lo lapen labangso ahut si arnisi plang lo hala bangso arnisi ke plang arnisi plang lo puahosi aporo arnisi pulutang te aporo di athege nili jongsi no nali tum phan ba nali tum jongsi nili phan labangso akam ke arnisi enjiko pinap nangli claim that tha pulutang te arnisi di arnisi ta aporo lake 24 hours and eda ta hai tebon tame 8 baji pen ajo ani kang sam 5 baji an ke arnisi lo athege kam ke claim along ke dasi hala bangso alam bangke arnisi pusinili tum enpo adab lapen arni kang sam ajo planglo pulutang te arnisi lo aram nili tum phan arni nang sik pitang lo aram nili tum phan apor nang thik pitang lo lasi hala dakta pulo nangli tum bihek pen nangli tum somar tum phan che thanangji alang li tum bihek pen ki thura hut mekejang hut alang li tum pen kedam rab hut ki chura rab hut ana malam se nili tum che thanangji pu ko pu hut lok pulutang te hala bihek hut non nili tum phan hinia timuthi along tala bang solam se nili tum phan nang than lo hini timuthi angdeng pi ke thom angdeng so khrepo along ta nili tum phan la puson se than lo nangli kristo jisu phan ke kroi ko puloma bihek pen ta nangli chini lo bihek pen ta to de bihek pen da comment tu pen lo pulutang te bihek pen ko puson se charli ji ipi posinang thanji nangli la pen nili ke pi la pen polo piniani pinabani ke nangli tumta pila pen po planji kadoko be piniani karjulong risoi jang atum anstame arnisi ke nangli tum penan doji piso enji halabang so hut nangli tumta api pi po planji
pai po pan ke plang hu si nang litum alang litum phan arna malam pensi than pare pon ji la son pulo tang te nang litum ta to war che pakeng pon lo la pen nang li somar tum phan ta to war ke mesi nang litum sik pilo mo phit nang litum somar ke mesen ke klem pen jok nang litum phan ke mesen to war wang po la pen hala bang so hut munit tum po hala bang so hut pen alang litum ke than mesen pen a jok si non ke alang litum athe ke dok cholong pop lo apor alam lo ilitum Christian lo apor jong sin litum en thek thep lo dang te la ke Christian ke mesen litum plang ne da ji Keja Abang pen lok sin litum cheng chok nanji buta kali bonta me Christian tum pen sin litum cheng nanji nangli la pen nili pen silabang so kam ke cheng nanji nili nang litum phan Bible verse nang pi po nang litum labang so Bible verse pen ateng nang litum lang ponikha Ephesians chapter 5 verse 15 la pen 17 Ephesians ang deng pi pho ang deng so kre pho la pen kre troxy Psalm mate lun 90 la pen kre hini along nang litum lang dam tha Ephesians chapter 3 verse 4 la pen Ephesians chapter 1 chapter 4 verse 1 nang diay tha la pen chapter 5 verse 28 chapter 4 verse 17 chapter 2 verse 10 chapter 2 verse 13 la pen 2 Timothy chapter 3 verse 15 2 7 la pen Luke ang deng pi trok ang deng so inkoira troxy la pen inkoira sir ke ban nang litum lang lo pulo tang te kadhu ko we alam nang litum chini penji kadhu ko we alam nili nang litum phan Bible verse nang porhi pi thor thedelo atheke apor alam do nilitum apora en thek nang ji kadhu ko we phan ta chuning rilo nang litum kadhu ko we ta la Bible verse ki pi ateng pe nang litum lang ikha nang litum apor ko pusong si enang ji ma la pen anam apor alam nilitum phan ko pi si pulo ma nang litum chini ji inut ke mesana Kristo ke jabang chot kali bonta me kadu ko beta ni tum claim nang ji inut ke mesen ake kroe bang nang li cheplang ji pulo tang te nang li apor manage thek nang ji apor en thek nang ji nang li family afanta nang li apor pinang ji ke cheng sin li tum arnam phan apor pinang ji arnam phan apor ki pi ko pilo nang li make ke prang loge loge arnam ka cho ardom hilo arnam phan nang li apor ki pilo Bible ka por hi hilo nang li arnam phan apor ki pilo secondly nang li family afan apor chi pi thek nang ji nang li hem nang li pai nang li po nang li mumar nang li somar nang li piso nang li hem sorotum phan nang li apor chi pi thek nang ji ke thom nang li jirpi jirpo tum phan ste nang li apor chi pi dun thek nang ji kame claim long ta nang li tum apor chi pi dun thek nang ji rat tum long ka chingru malong ta nang li tum apor chi pi dun thek nang ji labang so apor ko pusun sin li tum ki anjima nang li tum isi line nang li tum thik ignon hala bang so ateng le nang li tum claim ignon rule buja he de hala dak nang li tum rule and regulation penjong se nang li tum do thaklo nang li tum isi pine penjong se apor nang li tum nep theklo lapuso labang so por hodil labang so kam claim po labang so hud labang so claim po lake pini ke labang so kam se claim ji penap ke hala bang so kam se claim ji plutang te kadu ko ve penang li tum label si doi ji Christian plutang te ne li tum label ke do ji tum lo ya lapuson ta gali di i nat ing tui vi la pen indai vi gali bonta me label ne li tum ke do ji phan lo aram ne li tum phan pulo inglong arlok an pache klam non towar ke kang an pakeng thornon pu inglong arlok pache klamon pu ke ne li tum dam si hala singason anglong hudam red mat pu pache klam dat pu ja teli ining arlok ama tha chok jibo chok chebo pu ja di claim nang ji ma nang ne bo long ji ma long le bo pu ja he lapuson kali denang ji long ji pute long ji claim ji nang po keng set nang po arnam le chordom igno arnam chordom pe nang li tum kadu ko bita long iji lasi pinyar ne li tum apor alam nang li tum phan nang than long lo la nili kening ji alam jong si pine chok che dat pulo tang te comment sector rong nang li tum comment si nili phan nang than ikha pima nili tum kadu ko bita kichali tum sai silang nili ta keja bang abai kali te bonta me nili ta kichali abang lo nang li tum pe nili kenang kichali nang ji kenang solo lasi korte la pening ji tum kadu ko be phan sita me nili nang chuning rilo nili ke chok chi an nili phan comment sector long nang than ikha la pen jong si nang li tum a hirzume long lo pulo tang te nang li tum nili phan comment long sita me encourage di anam nang adong pi thapusi kado ko be phan sita me chuning rilo pinyani nili tum ke than la pen ke chimong phathak anam a hirzume pe pidona amen